Tribunál Rekursu hasai desizaun aplika prizaun tinan 4 fulan 6 ba arguidu MSDC ne'ebé xoke mate Giselma Maria Fátima iha área Fomento. Antes ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hatún ona desizaun hodi aplika pena prizaun tinan 3 no suspende ba tinan 4 no indemnizasaun sivíl dolar amerikanu 5000 ba arguidu MSDC ne'ebé xoke mate Giselma Maria Fátima iha loja funan buras nia oin iha loron 13 fulan Marsu tinan 2025. Maibé Ministériu Públiku no asistente husi vítima ho família sira la simu desizaun tribunál, nune'e halo fali rekursu ba tribunál, no tribunál konkorda hodi halo rejulgamentu ba kazu ne'e. No iha rejulgamentu ne'e tribunál mantein desizaun anteriór, maibé Ministériu Públiku no asistente husi vítima ho família sira nafatin la simu desizaun tribunál hodi halo rekursu ordináriu ba Tribunál Rekursu. No iha rekursu ne'e, juís koletivu hatún desizaun hodi aplika pena prizaun efetivu tinan 4 fulan 6 ba arguidu, no mantein indemnizasaun sivíl dolar amerikanu 5000 ba arguidu MSDC. Ho desizaun Tribunál Rekursu ne'e, advogadu privadu ne'ebé fó asisténsia ba arguidu la simu, nune'e halo ona rekursu estraordináriu hodi kontesta desizaun ne'e. Mai fali Ministériu Públiku la simu ida-ne'e, Ministériu Públiku halo fali rekursu. Ikus mai Tribunál Rekursu nia desizaun ne'e kondena arguidu ho pena prizaun tinan 4 fulan 6, i aplika mós ho indemnizasaun sivíl. Ida-ne'e mak ita ladún satisfás ho be, buat se aplika pena, se ita kompara ho krime ne'e ho be, omisídiu ruma karik. Kuandu ema mate ona ne'e, ida be, oho ne'e nia ba komarka de'it. La hetan indemnizasaun sivíl ruma. Mas ida-ne'e selu fali. Aplika tan pena efetiva, tinan 4 fulan 6. Depois ho fali tan indemnizasaun sivíl. Agora ida-ne'e mak sai kestaun ba ita atu. Mas hanesan defeza ba arguidu. Hakarak halo fali rekursu, rekursu ba ida-ne'e. Mas rekursu hatama la. Foin mak primeira vez, kazu ida-ne'e akontese ema hetan kondenasaun. Liga ho, depois de ida-ne'e hebo liu. Prosesu ida-ne'e hebo liu. Mas família arguidu, arguidu ho ninia família, prontu kolabora tebetebes. Hakarak kontribui, partisipa, ba iha be momentu se labarik alin feto ne'e mate, sira hakarak ba partisipa, hodi kontribui buat ruma ba ne'ebá, mas família vítima la simu. Ikus mai sira mai prosesu julgamentu la'o, sira mai to'o iha ne'e, depois de hamosu buat problema tan iha ne'e, no fim, nia rezultadu ikus fali mak desizaun Tribunál Rekursu nian mak ida-ne'e duni. Ita husu para hakarak tribunál tenke analiza didi'ak tanba ita iha referénsia barak kona-ba kazu be omisídiu neglijente ne'e. Iha kazu balu, ita, por ezemplu, ita fó ezemplu konkretu balu. Iha asidente iha tun ba Pantai Kelapa ne'e, xoke ema mate. Mas ema la ba komarka. Depois, ita bele mensiona iha ne'e mós, ha'u hanoin la presiza mensiona naran, mas ita bele indika fatin katak iha akontesimentu iha Bemori ne'e mós hanesan. Xoke tiha ema mate, tanba ema ne'e iha podér, iha ema ne'e família boot, rezolve família de'it, depois ikus mai prosesu la la'o. Mas ida-ne'e komu família arguidu nian la, ema la iha be podér, ka la iha be koneksaun boot ruma, ikus mai, ida-ne'e hetan fali kondenasaun ba kazu ida-ne'e. Mas arguidu família prontu kolabora hela. Razaun Tribunál Rekursu hasai desizaun hodi aplika prizaun tinan 4 fulan 6 ba arguidu MSDC ne'e, tanba iha kazu ne'e arguidu komete krime omisídiu neglijente groseira, no mós kondús motorizada sein karta kondusaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.